Çevre-çet yalan bayağı çoq. Yani er kes dey, menim aylığım on biñ grivnâ, men oğa çalışam. Biz mına bıltır aman-aman dört milliard, anı on beşten ekonomiya yaptıq. Ve olar bütçege qayttı. Olar, eger de biz dürüstçe Çalışmağan olsa edik, bam-başqa ceblerge, bam-başqa çetlerge kitmek mülkün edi. Şu yerde başqa bir adam otursa edi, o endi Ukrainanıñ eñ bay adamlardan biri olar edi çoqtan. Bu sistemada adaletsizlik bek çoq. Men bu sistemanı deñiştirmeknen anda keldim ve bu, ve bu menim mandatım ve men öyle onı körem. Bir, eki, üç. Ne yapar edim men? Birinciden qırımtatarlarğa muhtariyet berer edim. Uzun zamandır yani beklenilgen bir şey. Sistem olaraq bar olğan vaziyetten çıqma yollarını biz körmeymiz, bu bir. Ekinciden biz onı laf etmeymiz, yani kerçekten. Biz belleymiz ki, biz ne qadar çoq Yahşı şeyler yapsaq, aytsaq, o qadar çoq bizni begenerler, o qadar çoq bizge bererler. Öyle çalışmay. Bizler, qırımtatarlar, barmız, biz çoqmız ve inşallah kelir o kün ki, Qırımda da biz, qısmet olsa, dominant olacamız, yani kerçekten de Qırımğa saip çıqacamız. Yani tek qaytacamız degil de, amma kerçekten de saip çıqacamız. Biz er daim siyasetçilerden, akimiyette çalışqanlar aqqında olar qabarcılıqqa, yani korruptsiyağa dalıp, para qırslağanını eşitemiz. Ve olarnıñ arasında halq içün fayda ketirgenlerniñ sayısı pek az. Bizim qırımtatar halqımıznıñ arasında böyle bir vatandaşımız bar ki, tek 2020 senesiniñ neticesinde Ukraina büceti içün aman-aman dört milliard grivna iqtisat, yani ekonomiya etken vatandaşımız bar. Elbette ki, siz menden soray bilesiz, kim bu erif? Programmamıznıñ nevbetteki musafiri, Ukraina tıbbiy mallar satın almaları devlet şirketiniñ yolbaşçısı Arsen Jumadilov. Selâm aleyküm, Arsen bey. Aleyküm selâm. Çoq memnunım bugün siznen qonuşmağa. Siziñ faaliyetiñiz aqqında çoq şeyler eşittik, oqudıq, bildik ve endi Taqdir yolları programması çerçivesinde siziñ hayatıñıznı, siziñ taqdir yollarıñıznıñ aqqında tafsilâtlıca subetleşmege niyetlendik. Ve birinci sualim, elbette ki, biz epimiz qırımtatar olaraq tamırlarımız Qırımdan çıqa, siz, siziñ tamırlarıñız Qırımdan ne yerden? Menim tamır, men böyle aytayım, menim Qırımdaki tamırlarım çoqusı Bağçasaray tarafından çıqalar, em de Belbekskiy vadisinden, Zalanköy, Qarales kibi köylerin etrafından, em de daa bir şey aytacaq olam, menim qart babam, menim babamın babası aslında qazah, Arğın qabilesinden kelgen bir qazah, onıñ içün menim soyadım Jumadilov, yani qırımtatarlarnıñ içinde pek sıq rastkelmegen bir soyaddır. Menim, ramet olsun canına bitam, sürgünlikke oğrağan soñ, Uralğa tüşken, Özbekistanğa yol alğan soñ, soylarını anda tapacaq edi. Qazahstan çöllerinde qalğan Çaresiz, çaresi yoq edi Özbekistanğa ketmege, anda qalğan, anda işte qoranta qurğan ve anda menim babam anda doğdı, Qazahstanda. Demek, onıñ babası qazah, anası qırımtatarı. Anası o qadar oğa Qırımnı o qadar Añlatıp oldı ki, o qadar Qırım sevgisini oğa aşlap oldı ki, babam yetmişlerde Qırımğa qayttı ve o arada da menim anam taraftan qarbabam, bitam, olar da Qırımğa qayttılar, bek erte demek qayttılar. Demek, bu birinci verbovkalardan soñ. Yetmiş üçlerde, yetmiş dörtlerde qayttılar Qırımğa ve Babam anamdan Qırımda körüştiler, Qırımda qoranta qurdılar ve böyleliknen ağam da, o menden ise beş yaş büyük, men de, biz Qırımda doğdıq. Maşallah. Ve biz Qırımda öyle de doğıp östik. Şükür Allağa. Maşallah. Demek, siz 85 senesi doğdıñız ve demek, tekaran büyügende endi halqımız umumen böyle qaytıp başladı. O yılları, doqsanıncı seneleri nasıl duyğularıñız edi, ne vaqıt endi siz tek bir özleriñiz anda degil ediñiz, böyle halq kompakt kelip başladı Qırımğa? Bilesiz, men o yıllarnı yahşı hatırlayım, amma tek şimdi olarğa adam aqılca qıymet kesip olam. O yılları men çoq, bek çoq kördim bizim halqımıznıñ çekişkenini, qıynağanını. E, yani açıq çöllerde yañı, yañı evlerini qurıp, suzsız, gazsız, yolsuz, episi bir yaşamağa anda devam ete ediler, yaşap başlay ediler o taraflarda. Bizim evimiz ise, biz Aqmescitte otura edik, daima böyle bir, yani perevaloçnıy punkt kibi bizde daima öyle edi, çünki evimiz daima toylu edi musafir, Özbekistandan kelgenler ya da ya da Aqmescitte işleri olğan soylarımız, dostlarımız, episi bizde qala edi ve men çoq öyle şeylerni eşite edim, mına böyle ikâyelerni, yani olarğa ne qadar qıyın kele edi bütün mına bu şeyler. Ebet, kiçkine olğanda sen bek añlamaysıñ, ne içün öyle oldı. Kiçkine olğanda sen bek añlamaysıñ, naz etip yapayıq ki, bir daa öyle şey olmasın dep. Şimdi endi añlayım ki, bizim halqımız kerçekten de büyük bir yolnı keçti, büyük bir büyük bir imtiannı keçti, doğru aytasıñız, em de büyük adaletsizlikni kördi. E, yani bizim halqımıznen bir arada turğan halqlar bu dünyada, ğaliba, pek az. Pek büyük adaletsizlik kördik. İnşallah, bir daaki sefer, yani bir daa öyle bir adaletsizlik bizge qarşı körmemiz. Yani bir daa o künlerni, inşallah, endi körmemiz, o künler endi olmaz, qısmet olsa. Ve Arsen Jumadilov aytqanda, er vaqıt birden tasil Aqılıma rast kele, siziñ tasil yoluñız, bilgenimizge köre, Tankovıy bu litseyde başlanıldı. Anda oquğansız. Elbette, çoq sağ olsun, bu litsey halqımız içün çoq böyle fayda ketirdi ve çoq aqıllı-fikirli yigitler andan çıqtılar. Siz de, şükür olsun, anda oqulğansız. Bu litsey siz içün ne berdi? Nasıl hatırlavlarıñız qaldı bu litsey aqqında? Pek yahşı hatıralarım qaldı, elbette, litsey aqqında. Aslında, litseyde men oquşıma devam ettim. Oquşımı başladım ise, mektep oquşlarımı Aqmescitte. Aqmescitte men oquğan mektepte menden ğayrı men tek bir qırımtatarnı tanıy edim o yılları, 92-de, 93-te, o seneleri. Yani pek az edik anda ve Litsey menim içün biraz köz açma bir tecrübe dayın oldı. Ne taraftan köz açma tecrübesi? Qırımtatarlar o litseyde çoqluq edi. Em de bizim, yani tek sayı olaraq degil de, bizim kültürimiz, bizim bizim adetlerimiz, bizim adlarımız, bizim terbiyamız o litseyde dominant hususiyeti edi. Yani sen o liseyden tış çıqasıñ ve anda başlay endi bu, doğrusını aytqanda, qazaq dünyası. Yani Qırımda nasıl da olsa, elbet, qırımtatar olmağanlar daa çoqlar. Litseyge ise kiresiñ, anda seniñ dostlarıñ çoqusı Dilâver, Enver, Eldar, Memet kibi Balalar ve olar da sen dayın keleler qırımtatar bir qorantadan, olarnıñ da bazı ikâyeleri bar. Ve menim içün litsey birinciden bilgi taraftan bile degil, tecrübe taraftan faydalı oldı. Men o vaqıt duydum ve bildim ki, bizler qırımtatarlar barmız, biz çoqmız ve inşallah kelir o kün ki, Qırımda da Biz, qısmet olsa, dominant olacamız, yani kerçekten de Qırımğa saip çıqacamız. Yani tek qaytacamız degil de, amma kerçekten de saip çıqacamız. Ve elbette, mektep programma, litsey bitken soñ, er insannıñ ögünde böyle aliy oquv yurtlarına kirmek meselesi peyda ola ve bilgenime köre, siz üç aliy tasil diplomı saibisiz. Asıl da Qaysı universitetlerde oqudıñız, ne ayta bilesiz bizge? Men Kiyevo-Mogilânskaya akademiya siyasetşınaslıq. bölüginiñ mezunım. Ondan soñ universitet Şevçenko, onı da bitirdim, uquq anda oqudım ve Londonskaya şkola şkola ekonomiki adlı bir Londradaki aslında namlı, dünyada belli bir universitetni da bitirdim. Anda men oquğanım fen, devlet yönetimi ve idarecilik. Mına bu işte üç universitetni Oqup bittirdim, demeye mülkün. Bayağı faydalı, hususan Londradaki mına bu oquşlarım bayağı küçlü, doğrusını aytqanda. Men, Allağa şükür, öyle qısmetim oldı, Ukrainadaki ve Ğarpteki tasillerni qıyas etmege. Elbette, bu qıyasta Ğarpteki tasil bizimkiye baqqanda bayağı daa yahşı körüne. Siz ayttıñız, şimdi Bu çet memleketlerniñ tasil seviyesi Ukrainağa köre daa da yüksek. Nasıl farqlar köresiz? Ne taraftan, aytayıq, böyle devletteki oquv yurtları bu ğarp oquv yurtlarından artta qala, ne sebepten? Çünki meraqlı ki, baqsañ, Ukrainağa çeşit ükümetlerden kelip oquylar. Başqalardan mında keleler, mındaqilerge aytalar, anda da yahşı. Ne mana? Men sizge böyle aytayım, qısqadan, anda körünmek degil de, yapmaq birinci kele. Bizde ise yapmaq degil de, körünmek birinci kele. Yani, ne aytmaq istegenim, bizde, misal, mında şimdi er angi universitetke kirseñiz, olarnıñ programmalarını açsañız, siz Körecektirsiz, bek çoq şey oquylar, bek çoq fen, e, bek çoq kitap oqumaq kerekler, bek çoq dersler bar, yani o qadar episi çoq da kâğıtta, amma, amma kerçekte ne içündir o balalar o universitetten çıqqan soñ çoq büyük bir bilgige saip çıqıp olamaylar. Anda ise men Mına, işte, bir yıl içinde oquğanım fenniñ sayısı, men sizge şimdi aytayım, beşmi, altımı edi. Ya, ya beş, ya altı tane. Bütün bir yıl içinde. Amma sen er bir fenni öyle bir oquysıñ ki. Episi inceliklerini bilesiñ. Bütün inceliklerini, kim, ne, nasıl, yani er bir detalni, er bir Yañı çıqqan bu bu saada kitapnı, yañı çıqqan fikirlerni, yañı çıqqan teoriyasını kerçekten de bilesiñ, çünki anda başqa çare yoq. Sen olarnı o qadar yahşı oqumaq kereksiñ ki, soñunda bir imtianğa kiresiñ, anda avtomat degen şey yoq. Anda mına sa menim ocam meni bile de mağa beş qoyacaq da degen bir şey yoq. Sen anda imtianğa kiresiñ, seniñ bir numarañ bar. O nomerni senden ğayrı kimse bilmey. Sen o imtianğa kiresiñ, yazılı bütün er şeyni yazasıñ ve neticelerini bir qaç aydan tek bilesiñ ve tek o vaqıt sen añlaysıñ, sen o fenden dörtmi aldıñ, üçmi aldıñ, beşmi aldıñ ve seniñ ocañ Oğa şahsen, yani bu seniñ, yani notuna, mına bu otsenkağa, ona, oğa şahsiy davranışı yoq, çünki o bilmey bile, o bu numar, o bu numerge not qoyğanda kim eken o, yani kim bu adam, e, ve o nomerni bir kimsege aytmağa olmay, eger sen onı aytsañ, sen şu daqqada universitetten atılacañ, şu daqqada, e. Onıñ içün Anda imitatsiya degen bir şey, körünmek degen bir şey anda asla çalışmay. Mında ise, yazıq da olsa öyle, mında biz bilemiz, bu taraflarda çoq imkânlar bar, em avtomat almaq içün, em de oca sağa, yani daa da yahşı davransın dep bazı şartlarnı qurmaq içün, anda öyle şeyler Asla çalışmay. Ve doğru sizni añlasam, baqıñız, Ukraina demek bu sovet ükümetiniñ böyle mirasçısı olaraq oquv programmaları da böyle sovet ükümeti kibi, demek çoq fenler, er yerden sen tek arançıq bilesiñ, amma bir bir profil şeyden sen teren bilgileriñ yoq. Ğarp ükümetleriniñ böyle oquv yurtları, demek, böyle profil taraflarından Belki de olar yuz fen keçmeyler, amma keçken fenden aqiqatnen böyle usta olaraq çıqalar. Ebet, öyle. Magistrskiy seviyesinde, tam siz aytqanıñızdaen, öyle de ola. Bakalavrat seviyesinde birinci eki yıl, yañlışmasam, olar anda keçeler umum şeylerni, amma kene de, umum şeylerni, o yuz fen degil, yani ya da qırq-otuz daen, ne, dane o qadar degil. Eñ çoq er yıl Beş-altı fen oquysıñ. Amma sen olarnı keçken soñ, eger olar seniñ diplomañda yazılı olsa, demek sen kerçekten de o bilgilerniñ saibisiñ. Bizde ise Ukrainada ne, diplomanıñ ne, dodatogı bar, yani daa bir ne, kâğıt, ne, kâğıtı bar. Sen anda baqsañ, o fenlerni, yani bazı bir endi hatırlap olamaysıñ, sen olarnı keçtiñmi, yoqmı. Öyle. Oquv bitse de, amma Arsen Jumadilov oquvdan ayırılmay ve bilgenime köre, siz Kiyevo-Mogilânskaya akademiyada daa ocalıq da yapasız. Nasıl fenler beresiz ve asıl da neden bağlı siz böyle faaliyetli bir insan, siyasette de oldıñız, iş adamısız, amma ocalıqtan ketmediñiz ve ocalıq yapmağa devam ettiñiz. Bu neden bağlıdır? Birinciden, men dörtünci kurs talebelerge ocalıq berem. Menimcesine bu. Nasıl fenler? Devlet siyaseti ve idarecilik. Menimcesine, olar içün bu faydalıdır. Ne içün? Çünki men, men özümi hatırlayım, dörtünci kursta sen kelesi yıl ne yapacağını asla bilmeysiñ. Kelesi yıl şimdi işkemi kireyim, çalışayımmı, yoqsa şu oquşlarğa devam eteyimmi, ya da oquşnı deñiştireyimmi, başqa bir şey oquyımmı, Ukrainadamı qalayım, kiteyimmi, bu tür fikirlerge kerçekten de aldanasıñ ve cevap tapıp olamaysıñ olarğa. Menimcesine, dörtünci kursta bu balalarğa o faydalıdır, çünki men bu dünyada nasıl da olsa Şükür Allağa, bir çoq, bir çoq şey kördim demeye mümkün, bir çoq yerde çalıştım, oqudım. Bazı tavsiyelerni bere bilem, o bir. Ekinci sebep, kerçekten de bu Londradaki alğan bilgilerni men olarnı daima yañılatmağa tırışam, olarnen paylaşmağa Niyetim bar. Men daima öyle bilgilerimi paylaşmağa sevgen birim aslında, doğrusını aytqanda. Ve üçünciden, böyle bir böyle bir gipoteza bar ve menimcesine o kerçekten de çalışa. Bir bilgi saibi bir adam olacaq olsa, eñ eñ effektiv olmağan şey, o bir kimseni diñlemek bu saada. O birinci basamaq. Ekinci basamaq, bu saada bir şeyler oqumaq. Üçünci basamaq, bu bu saadan, yani bu saada bir şeyler başqalarğa, yani taqdim etmek, što-to prezentovat, e. Dörtünci basamaq ve eñ yahşısı, o başqalarnı oqutmaq. Yani sen başqalarına eger bir bilgi berecek olsañ, sen kerçekten de o bilgi saibi olacañ, daima olarnı taze tutacañ, yañı tutacañ o bilgilerni ve böyleliknen kerçekten de o bilgi saada bazı şeylerni kerçekten de añlayacañ. Ve kerçekten de öyle ola. Er yıl Yañı studentlerge men azırlanğanda, men em çoqtan ne yazılğan kitaplarnı bir daa baqıp çıqam, em de bu saada yañı çıqqan kitaplarnı, işlerni baqıp çıqam, olarnı oquyım aslında, yañı neticelerni, hulâsalarnı andan çıqaram ki, bu kurs studentlerge meraqlı olsun dep. Ve böyleliknen, doğrusını aytqanda, Men de ondan fayda körem. Çünki men em bu saada çoqtan olğan bilgilerni unutmayım, em de yañı bilgilerge saip çıqam. Demek, bu faaliyet aqıl totlanmağa bermey. Öyle, öyle. Ve elbette, er bir oquvnıñ neticesinde insan özüne bir yol ala, iş qıdıra, faaliyet başlay. Siz çoq yerlerde çalıştıñız, çoq şeylernen oğraştıñız, amma bazı şeyler, menimce, meraqlı. Ve 2015, 2017 seneleri siz tarihiy Hacıbeyde, bugünki zemaneviy Odesa şeeriniñ. Belâyevskiy rayon memuriyetiniñ müdiri ediñiz ve bu işte bazı şeyler yapıp muvafaqiyetli oldıñız. Misal olaraq, statistikağa baqsaq, bu rayon Odessa şeeriniñ onuncı yerinde edi ve siz bir yıl anda çalışıp, rayonnı bir buçuq yıl çalışqan devamında onuncı yerden bu iqtisadiy taraftan birinci yerge çıqardıñız ve böyle, nasıl deyler, sotsial oproslar keçirgende bu qabarcılıq, yani vzâtniçestvo, korruptsiya siziñ vaqtıñızda eki defa eñ azından tüşken. Böyle neticelerge nasıl kele bildiñiz? Kerçekten de meraqlı bir tecrübe oldı, yahşı tecrübe oldı. İlk evelâ biz anda bir taqımnen anda kirdik, men ve daa bir qaç bizim vatandaşlarımız anda çalışa edi o bölgede. Yani men anda tek bir adam degil edim, fikirdeşlerim bar edi, o bir. Ekinciden, büyük bir istegimiz bar edi, kerçekten de bir fayda ketirmege. Anda yaşağan adamlarğa, o taraflarğa. Çünki aslında qırımtatarlarğa bu zemaneviy tarihnı alsaq, qırımtatarlarğa çoq imkân bermezdiler özlerini köstermege. Bu tür vazifelerde, men bilgenim qadar, bizde birinci ve Yañlış olmasam, yekâne rayon qaymaqamı ondan evel tek İlmi ağa Ömerov edi. Çoq yoq edi. Yani mınasa, mınasa tolu adam, er kes bile bu işni, öyle bir şey yoq edi ve maña meraqlı edi, mına bu devlet nasıl etip, yani kerçekten çalışqanı. Çünki olar Ne, televizordan añlatqanları o bir, kitaplarda yazılğanları o bir, e, amma ne, kerçegi başqadır dep, öyle bir ne, gipotezam bar edi, doğrusını aytqanda, ve kerçekten de öyle. Bilesiz, men anda çalışqanda, men. Soñ ne içün episi bu siyasetke, böyle müdirlikke episi aves ete? Ne içün olar öyle yapışalar? Çünki, elbette, bu bir ne, resurstır, e, ve eger seniñ Yaramay niyetleriñ olsa, eger sen anda qırsılacaq olsañ bir şeyler, yani kerçekten de seniñ içün büyük imkânlar anda açıla. Men, şükür Allağa, bir musulmanım, men bir qırımtatarım, men öyle ne terbiye körmedim ve men bam-başqa bir ne terbiye kördim, em qorantamda, em de ömür bilâ oquğanda bile. Bu Menim içün asla meraqlı olmağan bir şey, meni meraq etken, menim avesligimi çekken başqa şeyler. Yani bu devlet kerçekten de naz etip çalışa ve ne içün bizler qırımtatarlar, misal, Qırımda olğanda, Qırımda yaşağanda, men aqlıñızdamı ayttım, doqsanıncı senelerniñ başında o qadar fuqarekler, fuqarelikni, qıyınlıqlarnı kördik ki, Tek şimdi men mına, mına bu yılları olarğa qıymet kesip olam, e. O vazifede çalışqanda, mına bu ne, Belâyevskiy rayonda, men añladım ki, devlet istese edi, o qadar şey, o qadar şey, ebet, o qadar şey bizge yapıp olar edi ki, tap o qadar qıyın bizge kelmez edi. Bütün anavı şeyler. Tap o qadar da çaresizlikke biz oğramaz edik, devlet istese edi. Bütün bu bu usullar em finans tarafından, em uquqiy tarafından, em administrativ tarafından bütün bu çareler bar, daima barlar. Tek qarar alğan adamlar Olar, ğaliba, buğa qulaq asmaz ediler, Qırımda zamanında bam-başqa şeylerin peşinde ediler, öz keyflerini baqıp, ne kerek olsa, onı yapa ediler, qırımtatarların meseleleri ise olarğa meraqlı degil edi. Meraqlı olsa edi, bütün bu şeylerni yapmağa mülkün edi tezden. Yollarını da, svetlerini de, gazlarını da, suvlarını da, mekteplerini de, sadiklerini de. Biz ise yıllarca, yıllarca o çoqusını öz küçümizge köre. Bu meselelerni yavaş-yavaştan çeze edik. Şükür Allağa, bugünge qadar çoqusını çezdik, amma çoqusını özümiz ve nas fiyatqa adam aqlı aş aşamayıp, raatlanmaq ne demek bilmeyip, bazı bir istidatlı balalarğa tasilge Yani yol açmayıp, olarğa dep, yani bar çalış oğlum, bizge aqça kerek, çünki bizim mına bu ne, mına bu tölemelerimiz bar, e, olarnı qapatmaq kerek, dep, añlaysızmı? Yani bu fiyatnı tölep, biz, ebet, u şeylerni becerdik, amma aynı vaqıtta başqaları keyflenip, keyf sürip, ne istese ediler, yapa ediler. Daa da sağlam olıp, daa da öz balalarına daa da çoq, daa da çoq çare açıp. Men, şükür Allağa, men ne qadar mülkün olsa, ğaliba, tasil tarafından bu dünyadan aldım, şükür Allağa, e. Amma eminim ki, bizim halqımızda men dayın daa yüzlerce oğlan balalar, qız balalar çıqmaları mülkün edi. Şimdilik men bilgenim qadar Onlarca bardır, yüzlerce ğaliba yoq. Ne içün öyle? Çünki bizim çaremiz yoq edi, halq olaraq. Biz bam-başqa şeylerniñ peşinde edik. Ne içün öyle? Çünki devlet istemedi. Ve men o, ne, Belâyevskiy rayonında men tek ne yaptım, anda pek ağır bir şey degil. Bütün bu bar olğan resurslarnı adam aqıllı çalıştırtmaq, halq içün çalıştırtmaq, bu qadar. Yani er bir saada, elbette, spetsifik, oğa has olğan çözümler anda bar edi. Amma eger sen anda bir şey qırslamacaq olsañ ve kerçekten de bar olğan resurslarnı effektiv çalıştırtmağa isteseñ, bu mına saa yadernaya fizika degil. Onı yapmağa mülkün ve Qırımda da mülkün edi onı yapmağa zamanında, bugün de bugün mülkün, amma siyasiy siyasiy irade Oğa olmaq kerek. Siyasiy irade ise anda qarar alğanlarıñ iç bir vaqıt yoq edi men añlağanım qadar. Asıl da bu zemaneviy dünyanıñ eñ büyük bir problemlerinden biri bu qabarcılıq, yani korruptsiya desek. Asıl da korruptsiya bu nedir ve nasıl peyda ola ve oña qarşı nasıl küreşe bile insanlar asıl da? Qaydan çıqa o, men añlağanım qadar, hususan mına bu coğrafiyada, bizim bizim yaşağan devlette, o çıqa sovet zamanından, ne vaqıt lafta bir edi, kerçekte bam-başqa edi. Lafta er kes Bir edi, aynı edi. Kerçekte ise, blat, ğaliba, öyle ne deyiller oğa, çalışa edi. Kerçekten ise, part, partnomenklatura içün olar ne istese ediler, onı ala ediler. Sıradan adamlar ise, öyle çareleri yoq edi. Onıñ içün, yani bek çoq yalan bar edi. Ve bu yalan üstünde bazı adamlar, olarnıñ akimiyetleri olğan soyları, olar öz vazifelerden bile faydalana ediler. Ve bu adet devam etti, soñ em de endi bağımsız Ukrainada, mustaqil Ukrainada olar öyle de devam ettiler, tek adları endi biraz başqaca oldılar. Olar öyle de devam ettiler, bu bir, menimcesine, büyük bir ve ne teren bir yani problem, çünki çevre-çet yalan bayağı çoq. Yani er kes dey, menim aylığım on biñ grivnâ, men oğa çalışam. Er kes bile, sen on biñ grivnâğa çalışmaydırsıñ. Yani eñ az daa bir elli, 60 biñ grivnâ çetten aladırsıñ. Ya da bir ministr çıqa, dey, Menim aylığım 30 biñ, ana o Jumadilovnıñ aylığı 66 biñ, men ise, yani menimcesine bek çoq öyle qazanmamaq kerek. Amma biz bilemiz ki, yani o nazirlerin Roleksleri, Bregeleri, ne Leksusları ve Range Roverleri 30 biñ grivnâlıq aylıqtan Alınmaz. Kemegendir. %100 alınmaz. %100 bam-başqa kelirler bardır. Ve bu bir yalandır, e, çünki, yani, er kes bile o 30 biñ almaydır, bayağı daa çoq ala. Ya da bir de bir adam bir yerde ne çalışsa, ala 5000 grivnâ, amma aynı vaqıtta bazı, e. Yani sağ-soldan da qazançları bar, amma kimsege onı aytmay. Bunıñ bir soñu kelmek kerek. O soñu da nasıl? Yani er kes kerçekten de ne qadar qazansa, onı köstermek kerek. Kerçek, dürüst aylıqlar olmaq kerek. Yani bir adam eger onıñ tasili olsa, eger zenaatı olsa, adam aqıllı seviyede aylığı olmaq kerek. Bir adam eger bek mesüliyetli bir vazifede bulunsa, ğaliba onıñ biraz çoqça aylığı olmaq kerek ve bar olğanı o normal bir şey. Amma şimdi desek de, mına keliñiz anu zakupoçnıy agentsiyağa yıllıq 15 milliardlıq bütçesi olğan bir şirketniñ başlığına qoyayıq bir adamnı, onıñ aylığı 7000 grivna olsun, çalışsın öyle, mına medsestra dayın ya da medbrat dayın, o da öyle qazansın. Men eminim ki, yarın öbürsü kün anda sıra tizilir, nevbette adamlar anda turarlar ve derler, men azırım, ya da bazıları, ya da bazıları Ne, derler, ğaliba, maña o aylıq asla kerekmey. Men halq içün, ne, çalışarım, bir şey qazanmayıp. Hızmet etecem. Hızmet etecem, der. Amma aynı vaqıtta biz mına, ne, bıltır aman-aman 4 milliard, anı on beşten 4 milliard, ne, grivna saqladıq. Yani, ekonomiya yaptıq. Ve olar bütçege qayttı. Bu paralar 4 milliard, ne, kümüş. Olar, eger de biz dürüstçe çalışmağan olsa edik, bam-başqa ceblerge, bam-başqa çetlerge kitmek mülkün edi. Bu bek büyük para, 4 milliard grivna. Bütün qırımtatar halqınıñ reintegratsiyasına yılda ne qadar bereler, 40 millionmı, 50 millionmı, öyle bir şey. Ve o qadar da laf bizge aytalar soñ, Siz qırımtatarlar ne yapasıñız o parağa? 50 million! Men deyim, 4 milliard biz saqladıq bir yıl içinde. Yani, birinci basamaq, mana bu qabarcılıqnı yeñmek içün, o, nasıl doğrusını aytmaq, kerçekni aytmaq. Bu bir. Ekinci basamaq ise, sistemnıy reşeniye degende, yani sistem çözümleri. Meselâ, öyle bir sistemlerni qurmağa ki, bir adam Bir qararnı, o qararnen eger bir çoq para bağlı olsa, bir qararnı bir adam berip olmasın. Eñ azından eki adam eki farqlı institutsiyadan bir arağa kelsin ve o qararnı alsın. Ne içün öyle? Yani dört köz printsipi deyler oğa. Yani eñ azından eki adam bir şeyge baqsın ve eñ azından olar ekisi de buğa qarşı olmasınlar, soñ tek bu qarar alınsın. Ne içün öyle yapalar? Çünki eger tek bir adam ne istese, onı yapıp olsa, büyük bir, büyük bir iskuşeniye, spokusa çıqa, yani kel men öyle bir qarar alayım ki, men öz menfaatıma köre onı alayım, halq, cemaatçılıq menfaatına degil. Ve kimse eger oğa yoq dep şu arada aytıp olmasa, bitti iş, o endi keç. Soñ endi işte polisler, nabucılar, istihbarat ve ilâhre, olar episi kele postfaktum. Olar episi kele postfaktum, olar episi keç keleler. Olar episi keleler ne vaqıt endi bütün şeyler oldı. Ve o şeyler olğan soñ, olarğa bütün bu faktlarnı toplamaq kerek, talil etmek kerek. Ondan soñ mahkemede olar, mına bu faktlar ve olarnıñ otsenkaları, yani qıymet kesmeleri, o keçerli olurmı, yoqmı dep tüşünmek kerek ve o pek keç ola. Yani o basamaqta o pek keç. Biz, biz Ukrainada pek çoq deymiz, mına antikorruptsionnıy organı, ya da nu pravohranitelnıy organı, olar baqsınlar. Olar baqıp olamazlar, eger de sistemnıh reşeniy ne budet na vhode. Na vıhode pek keç, yani olğan soñ, olğan soñ, onı kontrol etmek bek ağır, qıyın. Olmazdan evvel öyle çözümlerni yapmaq kerek ki, qabarcılıq olmasın dep. Meselâ, bizim şimdi bütün tıbbiy, yani savluq sistemanen bağlı olğan satın almalar, olar mına tamam mına böyle bir mantıq üstünde qurulğan. Nasıl bir mantıq? Ne ministr, ne de men bir özümiz qarar alıp qarar alıp olamaymız. Biz, meselâ, men şimdi çıqıp olamayım ve ve aytıp olamayım, men satıp alacam, meselâ, MRT, bütün hastahanelerge Ukrainağa. Em de men olarnı satıp alacam, mına, böyle hususiyetlernen, yani pek ne keyfiyetli olsun, 2021 senesiniñ üretimi olsun ve ilâhre ve saire. Men özüm çıqıp olamayım, öyle, öyle qarar alıp olamayım. O qararnı ala ministr, yani bir taraftan. O bir taraftan soñ men qarar alam kimden onı almağa, kim onı mağa satıp, yani berecek. Eger de men em de Men mına bunı isteyim, em de men mına bu şeyni bundan isteyim dep, aynı vaqıtta o qararnı alğan olsa edim, şu yerde başqa bir adam otursa edi, o endi Ukrainanıñ eñ bay adamlardan biri olar edi çoqtan. Ve aynı vaqıtta ministr. O tek men ne isteyim dep, O qararnı ala. Amma kimden men onı isteyim, o qararnı almay. O qararnı endi men alam. Ve onıñ içün, yani isteyim, istemeyim, o biznen çalışmaq mecbur. Ve biz de isteymizmi, istemeymizmi, bizler nazirliknen çalışmaq mecburmız. Ve şu sistem mına böyle çalışqanı içün Bıltır biz dört milliard aman-aman grivnâ saqlap oldıq. Asıl da, daa bu içke, bu mevzuğa biz daa qaytarıq. Meni er vaqıt meraqlandırğan, ne içündir Ukrainağa baqsaq, bu pek bay bir devlet, em resurs taraftan, em de insan taraftan, em de ilim, bilgi taraftan. Aqlıñızda olsa, Sovet ükümeti dağılğandan soñ Kravçuk, birinci prezident, ayta edi, biz İspaniyada kibi yaşaycamız. Amma yıllar keçti, İspaniya da qayda, Ukraina qayda, ne içün öyle ola da, böyle bay, zengin resurs taraftan devlet öyle eñ tüpteki basamaq olğan ükümetler kibi yaşay ve Bu bir taraf, ekinci, eger de bütün akimiyet, er şey siziñ qoluñızda olğan olsa, bir, eki, üç, ne yapıp bu meseleni deñiştirer ediñiz? Meraqlı sual. Ne içün öyle oldı? Öyle oldı, çünki, çünki aytqanım dayın, mına bu sovet mirası siz ne degeniñiz dayın, onı kerçekten de sovetler zamanında qaldırğan bir adam tapılmadı bugünge qadar. Yani o şeyler, o adetler devam ete. Yani mına bu bir-birine yalan aytmaq, kerçekni aytmamaq, köz boyalamanen oğraşmaq, halqqa çıqıp da kerçekni aytmağa istememek, bir. Ekinci dert, o da büyük bir dert, O, bizim mına bu iqtisadiy sistemamızın yarısından ziyadedir bir qaç adamnıñ elinde olğanı. Ve o adamlar, olar siyasetke de kirişeler. Eger de olar tek quru iqtisadiyatnen oğraşsa ediler, o bir mesele. Oğraşsınlar. Yani belkim o qadar aqıllı adamlar becerip olalar, Alla bersin. Amma aynı vaqıtta bilemiz ki, olar siyasetke de qarışarlar. Nasıl qarışalar? Em deputatları bar, yani millet vekilleri bar, em de aynı vaqıtta mediaları da bar. Ve o taraftan da, bu taraftan da ükümetke basqı qoyalar. Nasıl bir basqı? Olar ne isteseler, naz menfaatları Olsa, o menfaatlar boyunca qararlar alınsın dep. E, ve mına bu şeyni, onı kerçekten de ayırılma, öyle bir ayırılmaq kerek ki, yani iqtisadnen, biznesnen oğraşqan adamlar, olar mülkün olğan qadar siyasetke, mediağa tesirleri olmamaq kerek. Uzaqlaştırmaq olarnı. Ebet. Mümkün olğanı qadar. Ve siziñ sualiñizge mına bir, eki, üç ne yapar edim men? Birinciden qırımtatarlarğa muhtariyet berer edim. Uzun zamandır yani beklenilgen bir şey. Bu birinci basamaqnı kerçekleştirgen soñ, soñ yani bütün Ukrainada bazı öyle men şimdi aslında aytqanım mına bu sistem çözümlerini kerçekleştirmek kerek olar edi. Yani birinciden oligarhlarnı çetke çekmek, ekinciden parağa bağlı qararlarnı tek bir adam qarar almasın, eñ azından eki struktura, eki adam oğa alâqası olsun dep mına böyle çözümlerni ve üçünciden devletniñ qarışmasını biraz azcaraq onı yapar edim, yani eñ eñ birinci devlet şirketleriniñ sayısını Men azlaştırar edim, çünki bu da bir sovet mirasıdır, bizge keldi tap o zamanlardan. Ukrainanıñ bayağı çoq devlet şirketleri bar, olarnıñ çoqusı er yıl kâr degil de, zarar ketireler, yani v ubıtkah. Nepribılnıy. Da, nepribılnıy ve bütün mana bu eksiklerni qapatqan devlet bütçe ola. Yani ne, devlet bütçesi. Ve devlet ne, bütçesi eger o vergilerni bile yahşı toplağan olsa, bazı bir defitsitni olğanı sebep devlet şirketleri, çünki olar er yıl v minusah, er yıl o eksiklerni devlet ne, bütçesinden ükümet Qapatmalı. qapatmağa mecbur qala. Bu pek yañlış bir şey, olarnıñ çoqusı, mına bu devlet şirketleriniñ çoqusı, men şimdi bütün er kes demeyim, amma çoqusı adam aqıllı çalışmaylar, çoqusı rüşvetçilik içün, yani yolsuzlıq içün çare açqan strukturalar, olarnıñ sayısını kerçekten de eksiltmek kerek. Bu Belâyevskiy rayonı müdiri ve muvafaqiyetli müdir olsañız da, amma 2017 senesinde martta siz bu işten özüñiz çıqtıñız, öz istegiñiz ile. Bu neden bağlı? Mecburlattılarmı ya da telüke bar edi sizge hayat içün? Tehlüke yoq edi. Aslında, o tehlüke içün bir şeyler aytmağa istegenler, yani kinaye atqanlar bir-eki bar edi, amma o sebep degil edi. Ne içün çıqtım? Çünki, bilesiz, o vaqıt Odessa bölgesiniñ valisi Saakaşvili edi, 2015-ten 2016-nıñ soñuna qadar. Ve men onnen aslında çalıştım. Bu bir meraqlı tecrübe, men şimdi demeyim, bütün taraftan yahşı edi, yani bazı eksikleri de bar edi. Amma nasıl da olsa, o vaqıt bizim bir işançımız bar edi, kerçekten de Odessa bölgesinde öyle bir güzel neticelerni kösterecemiz ki, soñ bütün Ukrainağa da olarnı o tecrübenen paylaşmağa çaremiz olur dep. O olmadı. O olmadı, çünki Saakaşvili o vaqıt, ne, bilesiz, o vaqıttaki cumhurbaşqannen, prezidentnen Davalaştı. Davalaştı, em de e, bayağı çoq o vazifeden çıqtı. Vazifege yañı bir vali kirdi. O yañı valiniñ birinci qararlarınen belli oldı, yani mında Eski şaraitlerge er şey qaytacaq. Ve ilâhre, kimsege meraqlı degil, episi qaytacaq, em de kerçekten de qaytmağa tezden başladı. Men özüm oğa keldim, dedim, maña meraqlı degil. O bayağı şaştı, o meni añlamadı, çünki dey, seniñ yani kerçekten de güzel neticeleriñ bar, seniñ rayonnıñ, çalışmağa devam et, yani kimse saña bir şey aytmay. Men deyim, yoq, maña o meraqlı degil, çünki men endi maqsadını añlamayım. Yani biz mümkün olğan qadar yahşılıqnı yaptıq ve ilerige devam devam etmege istegimiz bar edi. İlerige devam yolunı ise şimdi körmeyim, doğrusını aytqanda, dep ayttım. Qavğalaşmadıq, añlaştıq. Men andan ayırıldım. Yañı kelgen valiniñ soyadı da Stepanov edi. Ve soñ biz da onnen rast keldik. Endi mına bu işte, amma bu işte endi o qadar barışlıqta endi añlaşıp olamaymız. Demeye mülkün. Keliñiz, olmasam, şimdiki işiñiz aqqında laf alıp barayıq. 2019 senesinden başlap siz Ukraina tibbiy mallar satın almalı devlet şirketiniñ yolbaşçısı oldıñız. Asıl da bu büyük bir vazifelik. Bizim teleseyircilerimizge ayta bilesizmi, bu devlet şirketi nenen oğraşa da, nasıl vazifeligi ve nasıl asıl da böyle yüksek bir işke qırımtatarı kirip oldı? Bu şirket nenen oğraşa? Birinciden, bilemiz ki, er bir devlette, er bir yerde ağır hasta olğan adamlar bar. Em de olarnıñ sayıları çoq, em de olarnıñ olarğa yani yapışqan hastalıqlarnıñ sayısı da çoq. Ve er bir yerde, bu dünyada devletler öz boyunlarına bu sotsial mesüliyetni alalar ki, olarğa kerek olğan ilâclarnı devlet satıp ala ve olarğa bedava bere. Demek, Ukrainada bu şirket bunen oğraşa. Ebet. Demek, Ukrainada da 2003-ten başlap, yani endi bayağı çoq oldı, bugünge qadar böyle programlar çalışalar. Ve ağır hasta adamlar içün, ağır hasta balalar içün, onkologiya da onıñ içinde bardır, ebet, devlet bazı ilâclarnı ve bazı tibbiy ürünlerni satıp ala ve satıp alğan soñ olarğa bedava bere. Bu bir. Ve undan da ğayrı, undan da başqa bizler başqa savlıq sistemanen bağlı olğan ürünlerni satın almalarnı yapamız, kerçekleştiremiz. Meselâ, mına, bıltır büyük bir proyekt bar edi, bütün opornıy hastahanelerniñ, priyomnıy bölüklerini Acele arabalar almaq. E, yañılata ediler ve bu işler çerçivesinde olar yañı oborudovaniye anda qoymağa istediler. Olarnıñ içinde, ne, meselâ, kompyuternıy tomograflar da bar edi. Ve bu vazifeni de bizge berdiler, yani, yani biz de, yani bizim şirket olarnı bıltır satıp aldı. Ya da, mesal, acele arabalar. Olar da bıltır bayağı çoq satın alındı, 416 dane. Bütün bu acele arabalarnı biz satıp aldıq. Bütün işte savlıq sistemağa ne kerek olsa, ya da Ukrainadaki hasta adamlarğa ne kerek olsa, eger devlet bütçeden olarğa ayırılğan sermiyalar bar olsa, bütün mına bu işlernen biz oğraşamız, mına bu şirket oğraşa. Bıltır. Nasıl kirip oldıñız? Nasıl anda kirip oldım? Aslında men 2019 başında bir konkurs aslında bar edi. Yani Sağlıq nazirligi ilân etti bir yarışma, mına bu şirketniñ genel müdiri vazifesine. Men o vaqıt onı Aslında, tesadüfen o aqta eşittim. Yani kimse maña onı ne rekomendatsiya etmedi ya da maña onı aytmadı. Men iç kimsenen añlaşmadım. Tesadüfi de qaydan çıqtı? Men o vaqıttaki nazirge bayağı qol tutqan edim. Ulyana Suprunğa men oğa qol tutqan edim. Ne sebepten? Çünki devlet İdareciligi ceetten, ne, tarafından onıñ yapqan şeyleri pek doğru ediler. Yani men tamam bu kibi sistemlerniñ, ne, sistemlerin, meselâ, ne, Londrada men oquğanda, yani, işte, Londonda oquğanda, olarnı körgen edim, olarnı oquğan edim ve o, bu kibi sistemlerni, bu kibi çözümlerni mında Ukrainada yapmağa başlağanda, men oğa bayağı Quvana edim, yani dey edim, bu pek doğru, yahşı bir şey. Onıñ içün men onı takip ete edim kibi, yani, yani men onı oquy edim, işte, demeye mümkün. Ve bir kün men kördim mına bu ilânnı ve dedim, yani, ğaliba bu yahşı bir tecrübe ve ğaliba bu yerde kerçekten de faydalı da olmağa mümkün. Ve o vaqıt siz hatırlaydırsız, 2019-nıñ başı, yañı saylav, yani prezident saylavları yaqınlaşa edi. Belli edi, bizim qırımtatar meselemiz, ğaliba, bir qaç yılğa batacaq, ğaliba, belli edi. Ya da. işte kimsege meraqlı meraqlı olmacaq ve bütün bizim bizim areketlerimiz pek sıñırlı olacaq, yani kerçekten de mınasa muhtariyet olacağına 2019 yılınıñ başında işanmağa bir de bir kerçek sebep yoq edi. Tam tersi, bu muhtariyet kimsege doğrusını aytqa meraqlı olmacaq, onı yapacaq adam tapılmaz. Ve o vaqıt men bizim milliy areketimizden biraz uzaqlaşmağa, ne deyim, ya da biraz aktiv faaliyetten çıqmağa, mı aytayım, qarar aldım. Ve bu yarışmağa öz arizamı attım. Olar birinci, yani basamaqta onı teşkir ettiler, baqtılar, çağırdılar. Ondan soñ ekinci basamaqqa. Ekinci basamaqta menden ğayrı daa Altı adam bar edi, ğaliba. Bizni er kezni, komissiya bizni diñledi. Biz öz planlarımıznı anda taqdim ettik, nasıl etip bu şirketni inkişaf ettirecemiz, ne yapacamız, nasıl yapacamız. Nasıl effektiv çalıştıracasız. E, men bütün bu şeylerni añlattım ve keçtim. Maşallah. Ve çalışqanıñıznıñ neticesi, baqıñız, yayınnıñ başında aytqan edim, 2020 senesiniñ neticelerinde siz bücet paralarını aman-aman üç noqta sekiz milliard grivna iqtisat etkensiz, yani ekonomiya yaptıñız bücet içün. Çoq misaller oqudım siziñ saifeñizde, nasıl bu acele arabalarnı alğanda 25 fayızını iqtisat etkensiz. Asıl da böyle neticelerge nasıl kele bildiñiz? Demek, bu pek balaban paralar. Bu pek balaban paralar, ebet, bu tek mağa, şahısqa bağlı degil, yani mennen çalışqan 68 adamlıq bir taqım bar. Mına, işte, bugün de bugün 68, bu yıl biz aslında daa da çoqlaşamız. Ve aslında mına böyle bir şey daa aytayım, eger de, işte, bizni baqqan, seyir etken şimdi teleseyirciler bar olsa, qaysılarğa bu kibi iş meraqlı olsa, olar bizim Facebook saifemizni eñ azından takip etsin, baqsın, onı oqusın. Biz anda daima yañı vakansiyalar içün ilânlarnı yerleştiremiz. Baqsınlar, arizalarını yollasınlar. Eger olarğa meraqlı olsa, biz de muzakere etmege olarnı azırmız, quvanırmız. İşte, taqım bar, o birinciden. Ekinciden, strukturalar ve protsessler, olar episi azır edi. 2020-ge kirgende bütün ne kerek olsa, onı becermek içün endi azır edi. Yani biz bütün er şeyni detalli olaraq yazıp qoydıq, shematiçno, kim ne yapa, nasıl yapa, müddetler nasıl, mesüliyetler kimler, ne kibi neticeler olar yani ketirmek kerekler. Bütün bu şeylerni detalli olaraq yazılğan edi o bir. Ekinciden, biz bek çoq yani kommunikatsiyağa bek çoq vaqıt ve diqqat ayıra edik. Em bu bazarda çalışqan şirketlernen, yani olar bile ediler bizim ne kibi usullarnen çalışqanımıznı, olar bile ediler bizim bu Prozorro elektron sistemi çalışma usullarını biz de olarğa bir çoq añlata edik. Ondan soñlar bile ediler, eger olarnıñ sualleri olsa, olar kimge, ne, nasıl soramaları mülkün. Ondan soñ biz çoq çalışa edik başqa devlet strukturalarnen, olarnı daa da yahşı añlamaq içün. Yani, meselâ, bizde Antimonopolnıy komitet Ukrainı bar, diyen bir organ. E, bütün bizim aman-aman 500 ne tenderlerden tek üç fayızı şikâyetke oğradı ve bu üç fayızdan yarısı qabul etildi. Yani demek, uspeşno osporenı bizde tek bir buçuq fayız, mına bu tenderlerniñ. E, bu pek alçaq bir ne raqam, yani pek ne düşük bir ne seviye. O ne demek? O demek, bizler bu tenderlerge kirmezden Bütün bu vesiqalarnı, yani tehnik e, ne, hususiyetlerini. Añlaşmalarnı, kvalifikatsionnıy talaplarnı, ne kerek olsa, biz pek mıqayttan ve kerçekten de professionelce olarnı yazdıq ki, ondan soñ bu bu tenderlerge kirgen şirketlerniñ bizge qarşı şikâyet yazmağa sebep de qalmay edi. Biz bu çalışmalarnı Oğa kirmezden yaptıq ve biz bir qaç kere, meselâ, AMQnen körüştik. Biz bir qaç kere DASUnen körüştik, yani Derşaudit slujba Ukrainı, çünki olar monitoring yapalar. Ne içün biz olarnen körüştik? Añlaşmaq içün degil. Yani biz olarğa demedik, eger sizge biri şikâyet etse, siz illâ ki bizim tarafımıznı tutacaqsız. Yoq. Biz tek soradıq, sizde praktika pravoprimeneniya ne dayın? Yani bu tür Vaziyetlerde, bütün suallerde siz nasıl bir pozitsiya tutasız? Olar bizge deyler, mına budır, budır. Biz deymiz, yahşı añladıq. Ondan soñ daa bir sual, mına bu tür situatsiya olsa, bu tür ne, vaziyet olsa, siziñ fikiriñiz ne olacaq? Olar deyler, mına böyle, böyle. Biz añladıq. Ve bu kibi suallerni bütün biz ne, keçip baqtıq. Ondan soñ bütün mına bularnı da biz köz ögümizne aldıq Ve vesiqalarnı, demek, adam aqıllı bir şekilde azırladıq. Bütün ne kerek olsa, aytmaq istegenim, 2020-niñ satın almaları başlamazdan biz azırladıq. Çünki ondan soñ sen endi tenderge endi kirgen soñ, o endi keç. Sen endi yolğa çıqtıñ ve o aman-aman bir demir yolu dayın. Yani bu böyle bir faaliyet, sen anda, sen bir yolğa çıqtıñmı, sen tam olaraq bilesiñ bu yolnıñ soñu ne olacaq. İşte, qısmet olsa, ebet, amma sende yoq öyle bir ne, seçenek, ya böyle ketecem, ya böyle ketecem. Yoq, sen tam olaraq bilesiñ, mına bu yılın soñuna, yani soñunda mına böyle bir noqta olacaq ve tek bir sual bar, sen anda ya yeteceñ, ya yetmeyceñ. Ve anda yetmen içün, ebet, bek çoq çalışmaq kereksiñ ve ilâhre ve saire, amma bu yolnı oğa çıqmazdan sen qurasıñ. O yolğa başlamazdan sen onı qurasıñ. Ve bu eki yıl arasında çalışqanıñız vaqıtta endi eki tip nazirinen böyle bazı davalarıñız peyda olğan, şimdiki Stepanovnen, ondan evel olğan Yemitsnen de davalarıñız olğan. Asıl da bu davalarnıñ episiniñ sebebi nedendir? Bu siziñ namuslı çalışqanıñız içünmi ya da neden bağlı? Men sizge böyle aytayım, men, mende şimdiki raqam eki eki, yani eki nazirnen men yahşı çalışıp oldım, bir qıyınlıq yoq edi, Suprun ve Skaletskaya. Eki nazirnen ise biraz ağırca keldi, Yemets ve Stepanov. Menimcesine esas sebep şahsen men degilim. Esas sebep, o, ne içündir 2020-niñ başında bütün devlet azçıq yoldan şaşırdı, bütün ükümet. Yani eger ondan evel bizler kerçekten de reformalar peşinde çalışqan ükümetlerni körgen olsaq, Yatsenük mi deysiz, Groysman mı deysiz, Gonçaruk mı deysiz, yani olar kerçekten de yahşılıqnı qurmağa istediler, yani kimler daa çoq anda becerdi, kimde, yani kimler daa az onı, onı becerdi. 2020-niñ başında Keldi öyle bir ükümet, qaysı bir daa çoq reformalar peşinde degil de, daa çoq status-kvo peşinde ne içündir oldı. Yani olar bar olğan şeylerge tiymege istemeyler. Olar bar olğan vaziyetke oğa yani tiymege, onı deñiştirmege istemeyler. O vaziyetni, e? Ne içündir? Men şimdi o sebeplerni mında talil etmeycem, çünki o başqa bir laf. İşte, aytmaq istegenim, Stepanov da mına bu dalğanen keldi. Yani yañı güzel bir sistem qurmaq onıñ mandatı içinde yoq. Onıñ mandatı içinde neler bar? Status-kvonı saqlamaq. Yani bir şey, bir şey sınmasın, iç bir şey qaynamasın, episi öyle sakin, güzel, raat bir şekilde olsun da, yani bu qadar yeter senden. Ve o mına bu mandatnen keldi. Men ise bam-başqa mandatnen çalışam. Men 2019da anda kirgende, men kerçekten de bu sistemada, bu sistemada ise, doğrusı aytqanda, bütün sistemada yolsuzlıq bek çoq. Men sizni añlat, men şimdi añlatıp oturmaycam, bu başqa bir mesele. Bu sistemada adaletsizlik bek çoq. Daa çoq qıçırğanlar, lar daa çoq alalar. Öz aqlarını qorçalap olamağanlar bir şey almaylar. Özleri oğraşalar. Men bu sistemanı deñiştirmeknen anda keldim ve bu, ve bu menim mandatım ve men öyle onı körem. Yani men onı deñiştirmek içün anda keldim, saqlamaq içün degil. Ve bizde onnen dünya baqış farqımız bar. O mında keldi nazir olaraq, yani prezidentke ve ükümet başına öyle bir esabat bermege ki, episi yahşı, status-kvo saqlandı, kimse sızlamay, kimse, yani kimse ağlanmay, sotsial bir konflikt yoq, episi yahşı. O bir. Ekinciden, men onı bilgenim ve körgenim qadar. Bogdan aytqanı kibi, töplaya vanna dlâ prezidenta. Ana şay, ana şay. Men ise bilgenim ve körgenim qadar, onıñ Bu, şu arada em şahsiy menfaatları da bar ve o, bu şahsiy menfaatlarnıñ da peşinde o vazifede. Men ise başqa, men bu sistemada bir çoq yolsuzlıq körem, bu sistemada bir çoq adaletsizlik körem ve bir çoq neeffektivnost körem, neeffektivnost, otsutstviye, yani yetmey ve men olarnı deñiştirmege isteyim. Onıñ içün bizim aramızda biraz daima çarpışlarımız bar. Amma menincesine o da keçer. Yani ve biz yapmaq istegenimizni ve köz ögümizde tutqanımızğa qısmet olsa irişermiz. Ve bu qadar para saqlanılıp qalsa da, bilgenime köre, nazir Stepanov siziñ şirketiñizni güzel çalışqanı kibi tanımadı. Ebet. Ve atta sizge qarşı bir qaç cinaiy işler de açılğan. Bular episi neden bağlı? Demek, siz böyle doğru yoldan ketkeniñiz içün ve bu nizamda olğanlar böyle doğru ketkenlerini sevmegen içünmi ya da ne? Stepanov, ebet, o bam-başqa köre edi mına bu menim çalışqan şirketimi. O köre edi mına o bir nazir, o ne aytsa, O yapılacaq. O yapılacaq. Ve meselâ o dey, o onı nasıl ğaliba kördi ve yani bazıları nasıl ğaliba onı köreler, yani o dey meselâ men isteyim mına böyle-böyle kompyuterniy tomograf, İşte. Ana ondan al. Meselâ, Canon, mına bile bile. Ana ondan al, men anda añlaştım, sen anda, ne, sen anda kontraktnı imzala. O bile onı kördi. Yani kerçekten de öyle onı kördi. Nasıl o añlaşa, o endi onıñ işi. Men ise oğa deyim, yoq, biz öyle çalışmacamız. Siz aytıñız, sizge bu kompyuterni tomograf ne kibi hususiyetlernen kerek? Siz onıñ, yani markasını mağa aytmañız. Soñ men onı ne, men onı mecbur etem, mağa añlatmağa tafsilâtlıca ne kibi kompyuterni tomograf oğa kerek. Soñ men oğa deyim, yani baqıñız, bu kibi, bu kibi talaplarğa uyğan, eñ azından, meselâ, beş şirket bar. Meselâ, Philips, Canon, General Electric, Hitachi, Siemens. Ve men olarnıñ içinde tender yapacam ve eñ yahşı teklif bergen soyunı men imzalacam. O bunı başından ya añlamadı, ya da añlamağa istemedi. Onı begenmedi ve bugünge qadar onı begenmey. Bugünge qadar o dey, biz añlaşamız, yani men nazir olaraq, men añlaşam, siz kontrakt imzalaysız. Bugünge qadar men oña deyim, yoq, öyle çalışmaycaq, öyle olmaycaq, siz aytıñız sizge ne kerek, nasıl kerek ve biz sizge eñ güzel şeklinde onı satıp alarmız. Amma siz maña markasını aytmañız ve yani onı bizge satıp berecek şirketniñ adını aytmañız. Çünki bu açıq bir protsedura olmaq kerek. Açıq, bir kimseni diskriminatsiyağa oğramağan. bir protsedura olmaq kerek ve tek böyle o çalışacaq ve tek böyle daa da effektiv olacaq. Bugünge qadar o biraz qayle olmadı böyle bir baqışnen. Bugünge qadar onıñ bazı bir öyle ğayretleri ola, o istey mağa qarşı neme, yani silovıye organı, yani mağa qarşı neme etmege, olar mennen oğraşsın. Amma bütün onıñ arizaları, yazğan şeyleri, olar episi boş, anda bir şey yoq, men eminim, 100% eminim. Soñki arizanı o yazdı SBU-ğa, Slujba bezpeki Ukrainı, ve men añlağanım qadar, o olarnı meni diversiya yapqanımı, yani tanımaları istey. Yani olar şimdi bir cinaiy iş, bir ne, cinaiy iş açmalarını istey ve o cinaiy iş ne boyunca menim diversant olğanımı köstermege istey. Diversiya nede? Yani diversiya nede? Men Stepanovnıñ koronavirusqa qarşı vaktsinanı satın alğan şeklini asla qabul etmeyim. Bek yañlış bir şey yaptı. Men oña açıq-açıqtan oña añlattım. O da çıqtı dedi, bu bütün bizim memleketimizge qarşı bir diversiya. Çünki Arsenniñ bütün bu yazğanı bütün bizim devletimizniñ itibarını tüşüre. Ve o itibarını tüşürgen içün bu bir diversiya. Mağa keldiler SBUcılar, men olarğa dedim, ayda aytıñız, ne aytmağa isteysiñiz? Olar dediler, ya, ya ne, men deyim, ayda aytıñız, men mına Qırımdanım, anda Qırımda anda 100% işte bir de bir bağım bardır mına bularnen, olar meni anda verbovka etip, mında Ukrainağa mına şu yerge meni qoydılar da, ve şu yerden men aselet Ukrainağa qarşı mına böyle bir diversiya yaptım. Nu, aytıñız, isteydirsiz? Olar dediler, yoq, yoq, tap o qadar da degil. Onı bilemiz ki, siz, yani kerçekten de öyle bir şey yapmazsıñız. Yani böyle saçma, saçma-sapan şeyler. Stepanovnıñ bizge qarşı yapmağa çalışqanı. Asıl da buna qarşı episine, bu cinaiy işlerge, bu basqılarğa nasıl küreş yolları köresi, bilmeyim, belki de halq liderlerini, halq vekilleriniñ yardımı, belki de milliy matbuat vastalarınıñ yardımı kerek sizge, nasıl sizni bu işte desteklendire bilemiz? Sualiñiz içün sağ oluñız. Men ilk evelâ nasıl usulını qullanam, o, o açıq olmaq. Publiçnost. E. Men kerçekten de açıqım, bizge saqlamağa şey yoq. Biz ne yapsaq, o, O ameller içün cevap bermege azırmız. O bir taraftan, o bir taraftan, ebet, siyasiy destek de faydalı ola. Sağ olsunlar bazı millet vekillerimiz, Meclis başlıqlarımız, olar eñ azından telefon açıp öz desteklerini bildireler, soraştıralar, ne kibi yardım kerek. Amma mınasa ayrı bir yardım Bugünde-bugün kerekmi, eñ azından telefon açqanlar, yazğanlar sağ olsunlar. Endi keliñiz, yayınımıznıñ soñunda halqımıznıñ problemleri aqqında subetleşeyik. Siz şahsiy bizim halqımıznı halq olaraq şimdi nasıl eñ müim problemlerini köresiz? Pek, bir taraftan qolay bir sual, o bir taraftan pek ağır bir sual. Eñ müim problemi, men böyle aytayım, Bizde bugünde-bugün sistem olaraq bu bizim bar olğan vaziyetten çıqma yollarını biz körmeymiz, doğrusını aytqanda. Bizde muhtariyet endi bir kargo-kult dayın bir şey oldı. Yani biz onı çoq laf etemiz, amma kerçek ketirecek faydanı endi doğrusını aytqanda soñuna qadar añlamaymız. Eki qırımtatarını sorañız, bizge bizge muhtariyet nege kerek, sizge ayrı cevap berecektir. Eki meclis azasını bere ne bile sorañız, bizge muhtariyet ne kerecek, nasıl çalışacaq, ğaliba farqlı cevap alırsız. Sistem olaraq. Bar olğan vaziyetten çıqma yollarını biz körmeymiz, bu bir. Ekinciden, biz onı laf etmeymiz, yani kerçekten laf etmeymiz. Men Qırımdakilerniñ, bizim vatandaşlarımıznıñ bazı sohbetlerini baqam, munaqaşalarını, anda ne YouTube'da bazı proyektleri bar. Olarnıñ tüşünme tarzları bek yañlış. Olar anda kerçekten de aldanalar demege mülkün. Ne taraftan deyler ki, bizler eger mında talap etsek, bizge er şeyni berecekler. Ağalar, efendiler, siz anda şimdi öyle bir sistem tübünde yaşaysız ki, o sizni daima aldatacaq, siz onı degil. Siz ne qadar isteseñiz güzel kâğıtlarnı yazıñız, güzel arizalarnı yazıñız, Nasıl Olar aytalar, daima, şullernen oynasañ, er vaqıt sen yeñilecesiñ. Tamam öyle. Olar daima sizge yoq demege sebep taparlar. Siz ne qadar isteseñiz yahşı oluñız, ne qadar isteseñiz tatlı laf etiñiz, olarnıñ birinci adamlarına anda, anda maqtanıñız, sizni kimse qabul etmez Qırımnıñ saipleri olaraq. Siz daima bu sistemge yenilecesiz. Yazıq ki, anda başqa munaqaşalarnı şimdilik men anda körmeyim, bekim bardır. Aynısı mında da, qıtada da, mında Ukrainada da kerçek munaqaşalar, kerçek muzakereler, yani mına bu vaziyetten nasıl çıqayıq, Men körmeyim. Yazıq olsa da, özüm de olarnı bugünge qadar yapıp olamadım. Men şimdi özümden bu mesüliyetni asla ne, boynumdan çıqarmayım. Bu menim de yani mesüliyetim, siziñ de mesüliyetiñiz. Bu, bu vaziyetten çıqış yollarını qıdırmaymız. Yani kerçekten de qıdırmaymız. Biz çoq laf etemiz, biz çoq publiçno güzel şeylerni yazamız, bir-birimizge publiçno Feysbukta qol tutamız, amma yıllar keçe, vaziyet deñişmey. Ve biz kerçek sebeplerni, çözüm yollarını qıdırmaymız. Eñ birinci bu. Eger biz bu işke başlasaq, eminim ki, çözüm yolları barlar. O, biz ya ne yap-yañı bir şey anda ne tüşünip tapıp çıqarmacamız ve çıqarmağa kerekmi. Bütün bu şeyler olar barlar. Bu em institutsionalnoye razvitiye, em liderlik ne meselesi, em kültür meselesi, yaşlar meselesi ve ilâhre bütün bu şeylerni yapmağa mülkün. Amma olarnı yapmaq içün bir arağa kelmek kerekmiz. Bir arağa kelmege ise biz bugün-de-bugün kerçekten tırışmaymız. Asıl da halqımıznı muvafaqiyetli böyle yüksek derecege çıqqan halq olayıq da dep ne yapmalı kerekmiz şimdi biz? Bizge kerçekten de muvafaqiyetli olmaq içün Menimcesine, belkim, birinci, birinci adım olaraq, şundan başlamaq mümkün, başqalardan bir şey beklemeyik. Güzel fikir. Özümizge baqayıq, özümizge esaslanayıq, özümizge tayanayıq, öz küçümizge. Nasıl aytalar, yorğanıña köre ayaqlarıñı uzat. Bu em de, yani bizni tenqit etkenlerge qulaq asmayıq. Yani eger biz de bilsek, bizim aqqımız bar bazı şeylerge, eger şimdi biri çıqsa da, mındamı, başqa bir yerdemi, ve dese, siziñ aqqıñız yoq, bu bek çirkin bir şey, biz ondan saqınmayıq, işimizge yapayıq. İlk, ilk evelâ, biz ne tüşünsek, biz Doğrusı nedir dep bilsek, oğa esaslanayıq, oğa tayanayıq. Yani bizim bir problemamız bar, biz daima başqalarıñ biz içün yahşı tüşüngenlerini isteymiz ve olar biz içün yahşı tüşünseler, bizge yahşılıq yapacaqlar dep tüşünemiz Hata yapamız böyleliknen. Ne içün? Çünki başqaları bizim içün yahşı tüşünseler bile, meselâ, bek yahşı bir halq, öyle bir vatanperver, bizni bek seveler, ayda bek yahşı, çoq salıñız, qana bizge bir yır yırlañız. Dep aytqan soyları yarın-öbürs kün bizge muhtariyetmi deysiz? Bizim başqa saalarda haqqlarımıznı ve menfaatlarımıznı qarşılacaqlarını beklemege kerekmi? Ne içün? Çünki olarıñ öz haqqları bar, öz menfaatları bar ve olar siz içün yahşı tüşünseler bile, bu şimdi ne oznaçayet to, çto yarın-öbürs kün o öz menfaatlarını yoq etti, olardan vazgeçti ve sizge ne kerek olsa, onı yaptı. Yoq. Bu bek yañlış bir şey, biz daima bu mına hatanen endi qaç yıldır, qaç yıldır yaşaymız. Em Qırımdakiler, em de mındakiler. Biz belliymiz ki, biz ne qadar çoq yahşı şeyler yapsaq, aytsaq, o qadar çoq bizni begenerler, o qadar çoq bizge bererler. Öyle çalışmay. İlk evelâ biz, biz öz-özümizge aytayıq, biz yapqanımız doğrumı, doğru degilmi? Eger biz doğrudır dep aytsaq, bitti bu qadar. Qalğanları bunı begenemi, begenmeylermi, bu olarıñ işleri. Biz, biz oğa qulaq asmayıq. Begenseler yahşı, demek ki bizim dostlarımızıñ sayısı çoqlaşa. Begenmeseler, asla kederlenmege kerekmi. Çünki olar tek ne vaqıt bizni bütünley begenecekler, Quran-ı Kerimde bu çoqtan endi aytıldı, eger biz özümizmizden vazgeçsek. Biz öz-özümizden vazgeçmeycemiz. Biz bar olacamız, biz barmız, qısmet olsa bar olacamız ve biz birinciden özümiz cevap bereyik, biz doğru yapamızm, yañlış yapamızm ve oğa esaslanıp areket eteyik. Ve umumen siz şimdi añdıñız, siz sizni, Arsen bey, namaz qılğan, oraza tutqan, dinni kütken insan kibi bilem. Asıl da din sizge bu faaliyetiñizde nasıl Yardım etemi, yoqmı? Bazıları deyler, bu din çoq problem yapa insanğa, amma siz çoq şeyler yapasız, em de dindarsız, demek o bir-birine keder etmey? Yoq, asla keder etmey. Nasıl keder etecek? Onıñ keder etecek bir Yani, hususiyeti yoq. Bazı bir pek ağır olğanda, bazı bir mınasa küç qalmadı dep tüşüngende, kerçekten de yardım etken namazdır. Bu taraftan böyle ruhiy yardımcı kibi. E, ruhiy bir yardım ondan alasıñ ve o büyük bir şey. Men kerçekten de ister edim bizim Vatandaşlarımız, eger olarnıñ bu kibi tecrübeleri olmağan olsa, belkim bir baqsınlar, belkim Alla Taalâ yüreklerini açar. İslâm dinimiz güzel bir dindir, pek güzel bir dindir. Mencesine, onıñ adamın faaliyetine kederi bardır dep tüşüngenler bek yañlışalar, ya da onı bilmeyip, ya da onı yañlış añlap. Ve Arsen bey, bizni baqan teleseyircilerimizge, vatandaşlarımızğa ne tiler ediñiz? Bizim vatandaşlarımızğa ne tilerdim men? Birinciden, özüne işanmaq, öz küçüne, öz öz bilgilerine, öz işançlarına ve iç kimsege muhtac olmamağa, iç kimseden bağlı olmamağa. Bu, bu tilegim em halqımızğa bütünley umumen, em de şahsen er bir qırımtatarına ve er bir qırımtatarı öz içinden bar olğan işançlarına tayanacaq olsa, bilgilerine tayanacaq olsa, küçüne tayanacaq olsa, añlar ki, er bir saada çalışmaq kerek. Er bir saada öz bilgilerini, öz işançını, öz qıymetlerini kerçekten de keliştirmek kerek. Añlar, körer ki, bar olğan seviyeye, seviye yeterli degil. Özüni bu dünyada emin tutmaq içün, emin körmek içün, yoluna devam etmek içün, bilir, körer ki, kerçekten de çalışmağa kerek, kerçekten de özüni keliştirmek kerek. Ve bir adam bu yolğa turdımı, Alla hayırlı qısmetlerni, inşalla, açar. Menim tilegim, biz kimsege muhtac olmayıq, samodostatoçnıy degen dayın bir halq olaraq bir kün Qırımda o yerge, o topraqqa, o o güzel tarafqa saip çıqayıq. İnşalla, aytqanıñız kibi olsun ve can-yürekten sizge Alla Taalâ yardımcı olsun bütün işleriñizde, daa da muvafaqiyetli ve böyle misal kösterecek insan oluñız da ve halqımızğa da devam etip hızmet etmege tileyim. Çoq sağ oluñ. Siz de çoq sağ oluñız. Er bir halq şahıslerden ibarettir ve eger de halqımıznıñ kelecegini parlaq ve muvafaqiyetli olacağını körmek istesek, epimiz özümizden başlap tüşüneyik, men daa ne yapa bilem, men daa nasıl faaliyetnen oğraşa bilem? Ve eger de epimiz böyle tüşünsek, ümüt etem ki, yaqın vaqıtte biz qoyğan maqsatlarımızğa nail olurmız. Taqdir yolları programmasını seyir ettiñiz, eyiliklerde körüşeyik.